yang mana ini. Kalian pencet yang ini sekali untuk nyalain teleponnya. Terus kalian tinggal pencet ini sekali lagi buat matiin teleponnya. Dan kalau kalian tidak ingin menjawab telepon yang orang telepon, misalnya kalian ditelepon orang terus kalian nggak mau jawab, kalian tekan ini tengah selama 2 detik. Itu akan otomatis hilang sendiri ya. Kita bakalan coba telepon karena karena nggak ada HP-nya. Jadi karena nggak ada HP-nya buat nelpon ini, jadi nggak bisa guys. Dan ini juga bisa dibesarin buat kalian yang kepalanya nggak cukup